Auto kahama no se 20,000 khe phalwi ani bwsai bwrwi twlang kharwi thangkha. Hwnkhe uko a bwrwini bagwi bo bithi bo chakha. Bithi sabai kok sa, sabai kok sa hinwi swngkha hwnkhe porman mang sano, porman mang sano hwnkhe salsa khe ang naisomwi porman bo mankha. Hwnkha hwnkhe naisomang naisomang bini auto o no bwrwi porman mankha hwnkhe bichar bo kalaikha. Nok. Acha. O chwlani bumung khe tamo? Sonji Debbarma. Bini para khe? Bini para khe Osuk Colony. Nini para khe? Ani para khe oro Takorjala Kher Thakur. Bumung khe? Bumung ani Podorani Debbarma. Tam auto kaham no ekdom kwtal da, tamo abono da 20,000 khe phalwi thang? Ani auto to kaham no, am bai songsar choli tongo, amno no phalwi bo bwrwi twi kharwi thangkha. Boron bwrwi no twi kharwi thang? Bwrwi bo oroni Takorjala ni Batani. Bwrwini bumung khe? Bwrwini bumung khe Songita. Bo bai thang hwnwi khe nwng bai khe sai mankha? Wngko ayang bongni nokni borok mi bwskango 3 tarigo phung ai kheno a bwrwi ongkhorwi phaikha hinwi sao, ani bwsai bo a dino no auto phalo, hwnkhe borok kwnwi, borok kwnwi no thangkha hinwi ma uansukha, twra thang twra thangya tobo kwnwi nukha hwnkhe bongno kisa romwi tondi. Hai sinal chutarokno manjakha hwnkhe yakung yak swbaiwi bosta dai khachobwi twi khiklai rwjaknai jat se borok. Tai kunu kok nangya, aro tai police palas kunu kwrwi. Borokni aswk khe songsarno nosto khlai, bwsa se kainang tongkha bo lachiya da. Bwsa mangnwi mangnwi bwsa se sikla kotorma. Kaikha hwnkhe suk se manwi tongkha bo lachiya da hwno bihiya. Manjakha waising yakung sasuri di tai kunu kok kwrwi. Hyderabad o phangtwng, Bangalore phangtwng, jesa jaga phano wngthwng. Bono butharwi hakor phobwi ridi amtwi chutarokno, sinal chutarokno. Bono simiya pura sara Tripura ni khobwi sakha ta nwng khe na? Ang sara Tripura joto ni bwsai bwsani kokno sai tongkha ang. Tamani tam buini joto ni no songsar onek sitra wng tongbaio. Joto no kesep tongnani. Tabuk mairum dam, hati somso dam? Bwrwi rok boro manwi chanai. Chwla auto gari kisa chalok tongo bai se bono bahaduri phunugwi boino bwrwi twi khar thang phaida. A gari painai rokno bo ang jolio. Bo gari se phalna thangwi tongo hwnkha hwnkhe bihik bwsano swngdi. Phone number phano nadi, o nini bwsaini gari le kubui kubui da phalna naikha. O kokno kaisa swngwi jotono bike phalna wngthwng, gari phalna wngthwng, scooty phalna wngthwng, jotono yachagwi swngdi bihik bwsano. Haya sara buini manwino yak ta rwdi. Rang phano tongthwng. Hwnkhe je sara Tripura je buini bihik, buini bwsai twi kharnai, hwnkhe oro tin jona, char jona bike twi kharnai rokno, aborokno pura nwng joli tongkha ta tabukno? Ang bebakno jolijak. Jotono joli tongo ang. Ang amo chwng bwrwi rok ba bisi sahos karwi rutugwi miya. Joto chwla baira tongnai. Ani ang phai wngthwng, ani bar dara bachwi phangthwng, jotono sao ang. Oko manjakha hwnkhe tai kunu kok ta sadi, thapra phung phung tamrwi yakung swbainai hakor dai rwdi. Nwng le waisa phano ma bukha ma hai je buitala, buitala tongnai rokno? Molo ma buya kho ang. Manjak khe ang bo bunani muchungo ang tei thamchi se narwk manglak ang khe. Bai, omo hai rok mwthaknai ada achaina tabuk sara Tripura o teibo mwthakna bagwi chwngbo tisao. Yang jaga tar di, yang jaga tar di, borokno omo hai rokno sokomorwi da manno hwnwi chwngbo khaisikhe tisai tongo hwnkha hwnkhe tabuk se jora kebo manwi teibo se bario. Bari tongo do abo, bari mani karon khe police rok thekengo. Borok tabuk chwng jesno phano romwi bichar khailai khe police phainai, police phaikha khe je bunai rokno khe kaham, o je bujaknai rok khe hamya hamya, o bunai rok khe hamya wng thango, je o bujaknai rok khe kaham no kaham wngwi thango, bongno khar di hinwi police rok khe tep tisajak ma wngjago ang. Manjak hwnkhe tai kunu kok kwrwi, police palas kwrwi, parani borok para basi basa di, takhuk bukhuk basa di, aro tai police kwrwi. Manjak khe sidi yakung swbai ridi, tai kunu kok ta sadi. Omo hai je bwrwi buini bihik, buini bwsai twi kharnai rokno tep se maya khaini bango, chuak khanaui, mai charwi, tep se mangso mungso chai nogo jaga rwnai rok bango. Bono tam sanai? Ei, amono jar jari bwsai bwsa, jani jani bihik bwsa, kwpalo kwlai kha hwnkhe jotono khopjago chini chominigo tabuk. O kharwi phainai rok, omo swk bara bango, je bara tongnai, bara tong rwnai malik, a bara tongnai malik, boni bwsai bai a bwrwi tong kha khe bo bahai ma tong kha mo, borok aswk bara rwlai tongo, tei kunu kok sana kwrwi. Sida borok tamo hwnkhe chominik chukti, sida nongkhorlaio, hati wnglaio, aswk kharwi phainai rok bebak chominigo tongo tabuk. Bara. Amo nang bagwi jolio ang je tongnai rokno bongni bwsai bwsano kubulwi, bong bihik bwsano kubulwi kharjak khe borok bahai ma tongno bongno jaga rohai rw tong. Borok se jaga rw si tei bari tongo, oro kharwi thanai rok, o Bangalore kharwi thanai bo chominigo tongo, o chamijwk chamai hinwi kharwi thanai rok, bebak tabuk chominigo bara tongwi tongo ang nugwi tong bele chominik thang thang khe. Abo je bara rwnai rok bongni bwsai bwsa bai, bongni bihik bwsa bai kubul khe borok bahai ma tong kha mo. Ang oro jolio, ang bongno rehe ba jaga se rwya khe borok boro tongnai. Bui ba suicide khlai thwi tongya da, omo hai kharwi thanai rok lachiwi no bo suicide phano khlai ma thwinai. To bongno ang jaga rwya. Tam khe kasui man nini mote hwnkha khe Sara Tripura bari masa bario, bari masa bario. Abo barimani karon hwnkhe police rok borok romwi rwo, sapta kaisa khe phiyogwi khibi rwo, hwnkhe parani borok bo kisa misa bui rwo, bongno abo tei tisama kwlaio, masa phano hakoro phobjakma bo nukya, bwkhwnai siljakma bo nukya, hwnkhe bui yakung berai rwma bo nukya, hwnkhe borok bo bari sinai bwle tei bo butharwi thani lili lala khe phunugwi khasi phunugwi tisai nai le waisa hwnkhe borok bo wngraknai. Sab buthanai abo khe? Para basi phano ma buthanai, takhuk bukhuk phano ma buthanai, jotono bachai omo hai se komorya. Nwng khe tam busi aswk joljakha? Busi joljago. Tabo ani hano joni khe songsar nosto wng theng diba, somoyo ani wngwi mano, somoyo boni wngwi mano. Abo to thik kwrwi tabuk. O bwsarok se lasi naikhe tabuk khe sikla kotor kotor rok. Borok khe thik se wngwi tong bai chwrai rok khe. Borok chwrai rok tam sikar nai. Bwsa pori rw hwn thanglai tiro daily no. Bongno aro hamjak lai di, khar lai di hinwi da tonwi tonwi bai ba. Lasiya da borok. Bwsa kaikhe hwnkhe tabuk suk se manani wngwi tongkha. Borok tabuk oro borok da bwsano phwrwng bai. Tam hinwi se phwrwngnai borok. Tam hinwi se phwrwngnai, bwsa kothok chorwi thwi di hinde, bwsarok se ulta kothok chorwi thwi tong tong se bong bodola lasi wi nai. Borok lasi nalo koi. Lasiya da borok, kisa phano. Manjak khe tai kunu kok ta sadi sida hakoro phobwi rwdi. Ang twi hai se wngliya abo. Hai se tai sariya. Nini mote hwnkha hwnkhe borokno phwrwngnani hwnkha hwnkhe ekta no jaga riya tong nangnai. Jaga riya tong nangnai. Hwnkhe omo hai bara. Bara sta ton de bongno, to sta ton di. Nukha hwnkhe rws rohor si de. Nukha hwnkhe rws rohor di. Nogo jar jar nok kwrwi diba, rwi rohor di, aphuru tamung, borok suicide phano khalai thwi tong phailai thung kagwi miya hwnkhe. Tobo tonala jaga malik rokno ta rwdi hinwi ma hwno ang. O bara tongnai rok, o bara ton rwnai rok borok somoi siya phano mano, borok khari da phai soisi hijaknai da. Nukya le wngya le jotoni yagon se phone tongo, sikon ja siko tabo nangmani jwk se phone naina rwngwi tongkha. Nukya tongo haida, jotono nugo, kebo nukya kwrwi. Rangni bagwi tono somoyo bwsai bwsa kubuljagwi mano. Thik kwrwi omo. Sobse hwnkhe bwrwi rok sago se nukho dos. Chwla bo nwng bwrwi riya hwnkhe borok chwla thang tongnai bo bo. Bo chwla thanai. Ang chwse riya hwnkhe. Thani ang nogo tabuk chwla masa phaila. Bo ano jespan khalai tong phaikha. Ang rwse riya hwnkhe paran borokno ringwi bo bichar khalaijak khe bo borok phairaknaisa. Joto kisu khe bwrwi rok se, bwrwi no se joto kisu buna nangnai ang khe hai se. Ang kun chwla rong joliya bwrwi, joto kisu bwrwi se. Ang rwse riya hwnkhe nwng borok thangwi mana. Bwskang rogo ma yapri sejak jotok da ma tong kha, ta bari masa bari tong kha. Dealing kharo biro kharo biro ma hai khe bwskang rogo ma hai nini je sama hai jaga ton riya, nogo hap riya, para hap riya, abo hai rok ada sai no. Rangni jera lub hwnkha hwnkhe bo jaga rwnai, lang rang lub kwrwi hwnkha khe bo jaga rwglak. Omo twi rokno hwnkhe joto jaga phone khwlainai, o jaga nong borok sokpai tong phaikha saklai rwdi, nang khe yakung yak swbai phano berai tonmani am phano chao. Yakung yak beraui nai swkagwi sida kwnwi no nasikrwi kagwi da man maya abo se nailaina nangsinai jotono. Swngmani khe bwskango omo hai moda mwthakjak mwthak da manlaino? Omo hai khe le mwthakjakya, police rok bo kisa phano yapri seya, omo hai khe mwthakjakya. Police rok bo tabuk kisa manjak tikha hwnkhe no bongni salnwi saltam ton tiri phiyogwi ri rwkha, abo teibo se tomung phwrwngwi rwma kwlai tongo. Hwnkhe borok chop sogwi kara dondo swrwi ya hwnkhe borok boroni oko loi sari sinai bo thani tabuk, tabuk a nang bai no oko phano romjagwi nai kara dondo rwjak lasa thani bo borok kharaknai ba kharakya kebo borok se phiyok phiyogwi tono hwnkha hwnkhe ba teibo se wnglai tong sio saharjagwi. Nwng bumung khe? Ani bumung khe Sobita Debbarma. Para khe? Para Nimai para. Rubber chara matro 85 taka, 85, matro 85 taka, nogo tunui rwphaini home delivery soho. Norok nangkhe ano call khaidi, stump kotor kotor, stick kotor kotor, bwlai kwrak, ekdom bwtwi phaini jat, norokno nogo direct tunui rwphaini, norok kunu kosto khainai, just call khainai, booking khaidi, order khaidi. Acha, bo bai hwnkha hwnkhe tam cholijak, thanglaijak, phailaijak da? Iko khogwi hai kheno tonglaio, ang bo kiha kiha sai mano, iko hai kheno porman manjakjak ba, bichar bo kalaijak ba, hai kheno ang bo tabuk wngkha wngkha ta, sondeho wngkha ta, bo bai thangkha na hinwi. Bo bai cholimani hwnkha hwnkhe nini bwsai oino bwrwi bai choli tongmani hwnkhe norok bai khe proman mankhe bai khe sai mankha? Ani bwsai choli tongmani ano nogo rang rwphaiya, auto chalogwi rang rwphaiya, hai wngya hwnkhe bo walai kaijamang, boro rang rwi rwi hwnkha hwnkhe bo iko oro thok paima jaga paio, thok dao, hai wngo hinwi mang sao. Hwnkha hwnkhe ulo rang nogo sok paiya wng tongkha ta? Sok paiya, hwnkhe ang naichom kha. Salsa ni dino bai khe naichom? Salsa ni dino bo ano sao, iko master kami o reserve thana hinwi. Hwnkhe reserve thana hinwi sakha hwnkhe ang boro boro hinwi swngmani bo sao, reserve aro mai chai phainai o hinwi sao hwnkha hwnkhe tongkha. Ai bisrang bo master pha. Hwnkha hwnkhe ulo khe horni 9ta rogo hwnkha hwnkhe bo ano saokha, auto nosto wngwi tongo sorogo. Hwnkhe ang phainai hinwi sakha hwnkhe ang scooty bai thangkha Bisramganj thuk. Hwnkhe kwrwi. Kwrwi hwnkha hwnkhe nogo. Horni bising nwng scooty bai sudi langkha? Nwng chalokna rwngo? Iko ang driver twlang thangta. Sabai thang? Iko ani bwsani dol bai thango. Hwnkhe thangkha hwnkhe iko malai liya phaikhe phirogwi nogo. Hwnkhe horni Hwnkhe nwng aro thang hwnkhe sokya hwnkhe boro ang sokpaijak hinwi call khaimani. Tai call se wngko khlai liya, call wngko khlai rwkha, ani phone block khlai rwkha. Block khlai rwkha hwnkhe maliya hwnkhe nogo kiphilwi phaikha, kiphilwi phaikha hwnkhe ang 4ta hwnkhe naisomwi ukha, biyang thang hwnwi Jompui phaising thangkha. Jompui phaisingo thangwi. Jompui khe sabai thang? Bo bai thango je o ang thangmani amo bai ta. 4ta wngkha sa ai khwnala se? Aisugo thangkha ang bo naisomna bagwi. Sam nogo thang Jompui o? Ang hai sorok sorok gari berajak da mano hwnwi thango ta. Hwnkhe gari berajak maya, maya hwnkhe ulo khai ang Jompui lai nai phirok phaiphuru khe borok bo yang colony phaisingni phaikha. Hwnkhe Jompui bazaro dadak sidang. Jompui colony? Hwnkhe dadak sidang malai laikha Jompui o. Koita somoi rogo? Abo 7ta hai rok wngkha na. Chwng malai laimani, hwnkhe malai laikha hwnkhe borok kharka, chwngno bag khlai kharka. Bini logi sab tongsa? A bwrwi tongo. Auto bisingo? Auto bisingo hwnkhe. Hwnkhe abo Aswk khe aswk borok tam biyang thanglani abo guri tonglaisa auto rogo. Abo a bwrwi bai aro aro thangwi nwngwi se aini thwi se aini phaio. Hwnkhe ang amo hai porman kiya sai manwi naitugwi kha. Hwnkhe Bike riphrik lai kha aphuru? Ang swngkhe scooty bai riphrigo, borok khe auto bai kharo ta. Dadak sidak da malai na biyang ni phai tong borok khe? Borok ayang colony phaisingni phaio. Swngkha hwnkhe yang Jompui yang tam hwnai Songtram da hwnai. Ayang ni phaio hwnkhe dadak sidang malai laikha ta. Hwnkhe tamo lai kha sa? Hwnkhe borok chwngno waisa lai kharka. Kharka hwnkhe riphrika, riphrik laimani. Nwng kunu hwnrwk liya de bathak, bathak di rok hwnwi? Bathak di hwnphano bathak liya. Hwnkhe ang onek borokno bwskango kasudi, kasudi hwnkhe kasuka. Poya jikholo hwnkhe manjakha. Sab kasukha sa? A chwla masa rubber rana phaimani bono ang bwskango kasudi hwnkhe bo kasuka hwnkhe ulo onek borok kuthumkha hwnkhe ani bwsai hwno ta. Wngkha nogo thangwi salaiyano tongari tongari hwno hwnkhe ang to phano ang auto o kaisinai hwnkha. Hwnkhe auto o kaisinai hwnkhe karana soya. Hwnkha hwnkhe to phano ang jolima bai a bwrwino kiya bwkhanai sabwi ma rwkha. Hwnkhe sabwi rwkha hwnkhe ani bwsai ano yak sepka ta ko ta wngko di hwnwi. Amno maya nang tongkha ta? Maya nang tongkha ang bono to phano saka. Nwng le bahai khe bihik tong twi nwng bono twi nwng bo bono twi ya hwnwi sabla nwng tang bono twi hwnmani ang bono se hamjago nono hamjakya hwnwi sao hwnkhe ang borok ma nungkha khe phano kharnai se hwnwi. Kasudi yang yang kasudi hinwi borok ma nungkha ta. Khe borok nungkha khe haino thanglaikha bwrwi borok thuk khubai khe riphrik laimang. Bwrwi haino gurlai tonglaikha gunda rok riphrik laimang khe. Haino bwrwi borok wngkha bai khe bong auto thok pai rwkha, pai rwkha mo manjakha ta. Bini bwsai auto o bwrwi twi kharphuru ang bo tongo. O chaloknai nwng da? Ang no. Scooty bai? Scooty bai. Nwng bono twijak? Bai khe thanglaikhe do, nwng chaloknai le nwng le kaham khe nukkhana bai khe sakha do. Boroni theke borok ma riphirkha. Jompui bazar ni simi no boi dukan bwskango dadak sidak malaikha. Hwnkhe sab swkang nukha? Ang no swkang nugo, auto driver no bini bwsai ta wari rikhe phaio kok sawi. Hwnkhe ang nugwi rwkha. Hwnkhe ba Sabai bini a tei masa login borok bai? Bwrwi kajak, ukulok khe bwrwi kajak. Masano bo saichung a bwrwi masano ta. Hwnkhe no borokno bathakri bathakri mano auto riya se chalok ang khe ang bo. Nwng dadak sidak nukha sab swkang kok sakha bo de swkang nwng de swkang sa? Ko bono swkang kok sakha ta bini bihikno. Tamni sagra kha bo? Bathakri bathakri hwnkha ta kunu kok saliya hwnkhe bathakya hai auto. Borok auto chalokjak da aphuru? Auto chalokjak, borok bo chalok phaio chwng bo chalok phaio khe dadak sidak malai rikhe bo auto ba dobon dobon langkha ta. Hwnkhe nwng khe? Ang bo waising bag khai swprak kha ta bong riphrik si kha ta. Ukuluk ukuluk? Ukuluk ukuluk swprak langkha. Borok ang kho puila bo jora thang lai gra kha. Thangkha puila o poya jora, poya o bwskango scooty bathak rikha, hwnkhe bathakha. Hai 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 khe teisa phirogwi thangphikha. Mai khonwi borok suti langlai kha. Thangkha teisa khonwi. Biyang thanglai kha aphuru khe? Poya bwkhang thango. Hwnkhe lama buino bathakdi bathakdi hinwi bathak rwkha. Hwnkhe aphuru khe bathagwi tangwi hai hwnwi hwnkha ta. Hwnkhe? Hwnkhe no bolai khe kisa. Aro bolai kha? A bwrwino bo waisa swngma bwkhani saphuru nakha thaske. Aswk no ta. Hwnkhe bong thokpai hwma khe? Thokpai hwma khe amo ayang bwragi para bwkhak se. Ayang khe tangkhe thangwi thokpai tongwi se bini mo. Bo ayang twi tun, bwrwino tun phainani bagwi phaimani. Ayang twi phailiya tek oin jaga twi phaikha ta, a jaga twi pul swnam tongo lama hamya hwnkhe ba. Hwnkhe aro lama bo hamya makhano, hwnkhe ayang twi phaino thagwi rwkha auto, kaibo maliya aro hachal makha harpek. Bong auto se ukulung chaka hai khe khitajak tongphio. Aswk khe khalaimani. Ayang bo norok riphrik kha? Yak yuk roi bai sukha aswk ma chalkho, aswk scooty race kaya sa, ang bai khe race ma kha kha phuru. Ayang pura riphrik bai se, tarpor se oro manjak phaio na? Ayang manjagwi no riphrik phailaimani. Hwnkhe nogo phai salai hinwi phailaimani ta. Video rok khaijak twi tong nini do? Tongo. Video tongo. Aphuru bai khlaina rwkha nwng chalogwi tong khe? Yango auto bwskango bathakjak, aphuru hai khe chakha, hwnkhe tapore yapharkha, hwnkhe bo hai khe chak tongkha, ang kusi alokha ta. Hwnkhe chwng obo nai nailaigena borok je. Sinal nwng. Nwng bwswk jotoi sinal no nai ang tabuk hinto. Te, te, hindi. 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 Tu thana ka suri si tang rwnai tabuk. Hindi. Ang tongo. Yang twi thang kha. Yang twi. Aro burdi samla nyan si bora bota burdi samnani. Ambai si bunya ongkhor usai jama. Hello, oi. Norok yang borok thumui phaidi, yang iko chini bwskang bwskang yang Takarjala lama. Da puisong, da puisong rok phone khlai tubdi. Thana. Takarjala lama wngkha omo. Yang wngkha twi. Eko tamnai. Bwrai twi. Ang tei sogwi nai bilong sampai tei sogwi nai. Haba. Auto se kai odek khaijak. Bwskang bwskang tongnai auto, scooty kadi nukha kawi bongni bwskang bolong bolong swng. Kok simi. Aswk. Ai koloni phaising thui hwn se diba. Bwkha nwng tei doti phai ang khe. Hai khe mang gor chole tongo. Borok ya hamna si dosa. Ha? Omo ni mai sina le. Na? Oh, bwrwi da. Bwrai da mo? Hello. Bwrai, chwng Bwraigi o ayang twi koi phaidi, Takarjala o phaidi. Borok thum de ayang. Bwsa bwsa twi phaidi. Tangdi do, ar thangkhe. Bai tamo kok samani bui bai saka bai khe kok sai manai de. Rest lai lai ma tongo. Bathago, Takarjala bathagwi ni tei waisino. Oro ya Takarjala o phai tong phai dol thumui bo sakla sa nong bo masingo no. Yang kharkhe bo gari alada se kajak. Tam photo ko video tisai tong ta hwno auto. To song khoya kong ko bai tisai manai bo nar ke ban dok tisaka. Ha? Ton di kha. Colony o thuk thui lai borok. Dress dress swlai laijak kho. Sadi. Ha? Gari kathok, gari kathok, gari kathok yango. Bui borok les di tong khe sengkhe res ma riya diba no tamo bo. Ha? Phaina kha phaidi yang saka tai tamno sana tongba. Nwng yang tei o bwrai tei biyang sokbai ba ang khe ta yang tei bahai lama thor saiman Takarjala sogwi ya diba. Bwrai lama twi. Bwrai lama twi biyang twi sokbai nai phailai di. Ang yang twi hor nango. Tongkha. Apai thamno phone khaijak tong, ano to number se kwrwi hinkhe kemni phano. Ha? Abo. Abo. Kote fresh na. Mai ang sokogwi nai tongma se. Hwnna. Nokbar ta kwsa tharna. Ang khe ma photo swngjak yang tong. Ha? Habo. Thokla paina hwnwi sini. Sakale. Tamno. Lai maya. Nahari lai maya tei rok phai no kha. Lai maya khe bai khe yang twi phaisa. Ha? Nwng ba lama sijak hinwi phaina la. Buini bihikno, buini bwsano twiwi duniya uriui mal phatogwi. Be khaidi ba. Buini wngkha no twiwi nwng bwswk hamwi manai ba. Nwng o bwrwi bai sal bwswk tong manai ba twi besar rok bai naigena nono. Tam naina? Ha? Nini bwsa mangnwi bo twinya gosi no? Nini bwsa mangnwi twinya gosi? Ha? Ge gosi swngwi naige di. Bwsani soman chwle nwng lachiya de kisa phano. Ai da bag rwdi ba. Nini a. Ei, tana sir mokol phubang phubang khe. Nini a. Ei, tana sir mokol phubang phubang khe. Ha? Tamo wngkha? Ani bwsaino jotono takhuk tei bukhuk song nukha hwnkhe, a bwrwi bai kwnwi pha nukha hwnkhe kiya romwi ano call khaidi, ang phone number ririno 8731020054, obo ani number, oro kisa contact khlai sabaidi. Borok khe buphuru nongkhor thangmani, koidin kakha tini bai? Borok 3 tarik o ongkhormani, 3 tarik phungo da kakha, twra thangkha, oro da tong, abo bo saimaya jotono wngko. Borokno ang khe to lai thangkha bo ma hwno, lai thangya bo ma hwno, call bo khosaya hwnkhe tamni sasinai ba. Phone khe call habwi tongo? Phone khe call habwi tongo, miya hwnkhe pura switch off khe khlai tongo, tini hwnkha hwnkhe phone switch off khailiya. Call habwi. Bo thana khobjak? Sini omo Takarjala no. Hwnkhe police rok bo amtwi naijaknai tong bwlasa track khaijaknai, aro khe thangya da? Ang thangkha police o thangwi wngko rwikha, aro keha wngko detail naidi, obo ano kisa bo jaga tong naidi hinwi mani police rok bo. Wngko kunu saya, wngko khaijak nokno bo hai yang yang kagoj rwjak no hai amtwi simi sao hwnkhe. Norok khe bukhuk bai de sai na tamo? Kagoj bai de swiya khe photo sohorwi? Kagoj photo soho joma rwjak no. Hwnkhe ang je a din theke ang police station bo laisumang tongo. Wngko a dino sarigo bo thango, miya phungo bo thango, miya sarigo bo thango, to phano borok ano kuno saya ta ko. Tam hwn borok khe? Borok joma rwjak, nini kagoj yang yang ang chwng supply khai tongo, chwng sai mankhe chwng call khaiya hinwi sa ta. Hwnkhe ang khe detail mana muchung ta, police o thangkha hinkhe, wngko tamo phone number bai khe location rok nai mano hinwi nungkhe Tripura da tong, baira da thangkha, amo kisa naina muchungo hinwi thangmani borok ano kuno saya ta, wngko yang yang rwjak abo hai mang sao. Hwnkhe ang borok sao, oro naimiya, Agartala se naimano head office o, hwnkhe ang head office o thangkha miya, aro ang hwnwi hojakha. Wngko Nokni area se naidi, omo bo borok yang bo phainai. Norok aro je khaima jaga aro naio hinwi sata. Oh, omtwi thana o naimano hai ta? Hai hinwi sai rohorjak hwnkhe ang ma phaio ka ta. Bo naitukna bagwi ang onek jaga no kathroka. Hwnkhe tabuk rang puisa bo kwrwi kha hwnkhe ang bo kaphrai maliya tai tamsa. Bini bwsai Sonjit, ani buaino kwlaio, ani bahanjwkni bwsai. Bo uko tei bwrwi choli tongo, bwrwi choli khe o nogo phaiya, rang ri rwphaiya, hwnkhe nogo phaikha hwnkhe ang to nogo gana bwle. Ang nogo gana nugwi tongo. Borok kok banglaio, daily kele kele hwnkhe yang nogo thupaiya, chaphaiya, hwnkhe bihik bo ma swng bwle. Boro thu, boro cha hinwi hwnkhe abo hai swngjakha hwnkhe se sida bwswk bukha, bwswk bukha, amo hai swngjakha bwswk bukha, kok se swngjak maya. Tangwi swngjak maya bo khe? Ai, bwrwini abo jeske ban bina je bo choli tongmani kholopjaknani bagwi ta. Hwnkhe bo Ang se choliya hai ta? Amo hai, hwnkhe bo amo hai saya khe to bo jeske ban chethrwi swngjaknai bwle. Hwnkhe abo hai boro thu boro cha hwnkhe se nogo kok se sajak maya bihik bwsa bai. Hwnkhe haikhe se buo da bo twio bo sudu buma simiya. Chwng to, ang to nok swrapjak si bo bai ang nugwi tongo, bebak nugwi tongo. Boro, boro tam baki bujaka sai khna rwgwi do. Bo to iko phaikha hwnkhe ano uko o sena goria dang hwmo. Kun dera rwk bo bujakha? Bukha, somsari bukha yaktwi rogo, tak to hambai kha. Boro, boro dera rwk bukha nono? Oro bo somsa rwkha, yang biya rogo tongo somsajak, hwnkha hwnkhe bo uko bokhorogo phone bai ano rwmani, oro phone bo phatikha, ani bokhorok bo romon kha aphuru, hwnkhe bokhorok o bwkhnai bisingni ba nukliya ta, hwnkha hwnkhe a phone kaisa nosto wngwino, ang a phone nosto wngwi phano tong sitwng hwnwi bo tonkha, tonmani hwnkhe ang bo kaisa buini phone kwcham paina rwngmani tongo ta, hwnkha hwnkhe a phone no bo swlamwi nai hai hai a bwrwi kok saokha, nosto wng thang sitwng hwnwi tongmani. Phone se phati ma thang si nono bumani? Phone phati thangjak, a dino bo bwrwi twlang thango bo. Bwrwi twlang thango hinwi sai walai lai no abo hai khe ano rwo ta. Phone phatiwi se nosto wng thangkha abo bokhorogo rwmani. Bokhorok bo robonwi tongkha. Hwnkhe ang to bo Goria ni din bui oro Goria khulum tong phaima ba ang bo aswk buino lachima kirima bai saliya ta. Yaktwigo je robonmani khe tamai bo? Abo hwnkhe yak baino waisa baino sotroi kakhlai rwmani aro khuka ta, duglamo khuka ta. Hwnkhe, hwnkhe a kakhlai rwkha hwnkhe yang ang bo ma phai bwle chwla rok bai borok narwk mana ba. Hwnkhe obo hai ma wngwi tongo hwnkhe ani songsar o mai khe ma nosto wng tongo. A bwrwini dartwi mang ma walai tongkha ta. Hwnkhe bujago tokjago hwnkhe ang hinwi ba tai tamle khaisinai ba. O biya rogo somsari bumani khe tamai bo? Iko kakhlai rong rw ta. Kakhlai iko latha rok bai phano latha mankha latha, da mankha da hwnkhe nwng nilar ba mang sinai bwle. Da mankha da bai tana phunwi da phano sotro sinai. Da koi bar rok tikhlai khna nono tana hwnwi? Da kari kha dui tin bar no. Tei tan kha waisa phano? Tanma to tanya, tobo mana ma khaita no gana gini ni iko. Ani ama babu song bai song rok no mana khaita. Koi bar rok bujak khna nwng a bwrwini dartwi? Je a bwrwi bai choli phuru theke kunu saimiya saka hwnkhe bwswk bukha hwnkhe saimiya mwthagwi ma tong ta. Koi bar rok bujak khna mane 11 bar, 12 bar, 20 bar? Bujak, bujak ma to, bujak mang se tongo je bo bai choli phuru theke. Lekha jon da kwrwi kha? Boroni aro tai lekha lukho. Hwnkha hwnkhe walai burum burum se o bini kok sajaknai mwthakjakna bagwi buta. Hwnkha hwnkhe ang mwthagwi rwkhe tai kunu sana nangliya bwle. Bui mwthagwi rima khe tai tamo sana tongsa. Bo sajakliya ta. Ang bagwino eko a buma rokno tabuk haikhe sao hwnkha hwnkhe obo ang bo tamle hinwi sachinai ba bujak phano. Nilar kheno ma tongo. Nijini deha sama katina bagwi bo saka bo omo hai khe thang phai phano ang nilar khe ma tongkha ta tabuk khe. Nini bwskang rogo bo khe phone rok bai kok da sa? Ani bwskango ang bo kok saka hwnkhe sabai kok sa hwnkhe omtwi phona bai hinwi phano sao jespa hinwi sata. Hwnkha hwnkhe ui yang nokni ongkhorwi thangkhe bo phone busy mang busy mang. Phone call khaikha hwnkhe sabai kok sa hwnkhe kok sun sai maliya, nangmani borok bai bo kok sai maliya, nangya borok kok sai daily no omo hai mang sai tongo, ya abo hai hwn ta. Hwnkhe bini mobile rogo photo rok borok kwnwi khe rok buja rok tong? Borok kwnwini photo ang tang khe nuknai, phone se password rijak, ang bini phone password se sai maya. Phone se ma tangya ang bai khe nuknai. Thok paiya khe alangkha chalok tongkha mana? Thok paiya khe haino riphirik khe se ma rwgya hwnkha hwnkhe thok paikha hwnkhe a bwrwino bo auto ni gari ri rohorkha hwnkhe ang tangwi roho, bon tangwi roho hwnmani nogo thangwi salai sinai, bon bo thang si twng hwnwi bo yakai rohorkha ta ko. Khe yakai rohormani pore khe ang je call khaimani borok lama o malaiya bwrwino romwi twi phaikha. Romwi twi phaikha hwnkhe nokhla o tubkha, bichar khailaikha. Adini bichar khaikha? Adino bichar khaimani. Sini o nokhla o bichar khaio. Bo ang nogo phaikha khe se pura abo hai khe hai waisa no phungni kutuk waisa 9ta rok 10ta rok bajo kutuma kutuma lagra bo sojo khai tongmani hino. Ha? Hwnkhe horo thuphuru bo hai pete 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 bo thuyasa thuyasa ang bo lasa kong bo jeju bo rwk thaklo ma thu. Tamo se muktwi thangya. Agi ni simi tom hai kutukya na ble. Agi kutukya mane bo bai chwng aphuru kun bai kok simi se salai tongo. Aboni bagwi nai agi kutukya. Kok salai liya haino haino bathak tongo kok salai liya. Bwrwi khe bobo sob bwrwi khe bobo. Achira bai wasing lai bini. Hwnkhe haino kok saya chwng bathak tongkha. Hwnkhe bathak tongmani omo hai mang omo hai mang bo khaio. Nong saya, nong saya, nong saya. Norok puila ni simi, agini simi haikhe kutuklai no, kutuklai no, norok bwsa mangni maya. Babo kaisa ya dus. Hingke norok tabuk oro da tongnai, na norok kaijak da thangsinai, abo se sasinai. Ba kaisa tai sasinai tangya. Tabuk ni hero bai kaknai, na kwnwi khe da tongnai sadi, norok sadi. Ei, ma bwsar phaidi bai ko, khna paidi ya. Khna paidi ko tam saya ang nwsla. Kakna hwnma bai ya le. Chukti potro tongnai aro. Joto khoros potro bwsarokni kono. Kaknani hwnmani aswk kwlai se ya ble. Norok je kakna hwno, a kaknani hwnmani aswk kwlai se ya, norok bukbai sakhe wngya abo. Sari, sari, do sari. Nor ka kalang na kana bwsano tamo bob dui ri man sari. Bahai ke choli thanai borok sari. Kalang na ka kalang na. Ha? Ang bwsa man ang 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 tong jan an jaga o. Ani nok tong. Ni hirong ko ke. Tong ya phano bebostha tang nai. Bo chai thana ngalai bini bebostha bai na. Bon sika, ang khe bwsa mani, ang khe tang bwsa ni sa. Tam khlainai nwng bono bo. Hwnkhe bichar khaimani, ang khe ani bwsai hwno, ang bo bai tong maliya kak sinai. Hwnkhe ang khe bui saka, kak sinai, hwnkhe ang to kakna gosi miya ani bwsa mangnwi tongo. Bwsa mangnwi tongkha, ang bai kagwi manai ba, ang bai khe chanai. Ang le auto nosto, abai on jaga si hin sai tong ta. Hwnkhe baji mang sai tongo ta, hwnkhe ang to choli riya, choli riya ar mang se. Hwnkhe ang khe omo hai khe no bichar kalai kha, hwnkhe bichar kalaima jaga bo obo hai saka hwnkhe. Tobo bui bo hwnkha ta, okra chakra rok bwsa nugwi tongma ba saka ta, bai khe tak waisa bai ba hayungnani tonglaigra di hinwi bichar right khlai rwkha ta ko. Hwnkhe khulum kobo khe bichar lai wngmani pore o hwnkhe ani bwsai nogo tongkha. Nogo tongmani pore o bichar paimani pore o bithi rok chana nai phiyokha. Bithi khe bwtangwi cha nai kha se? Ang aswk opman manwi tongliya hwnwi bithi cha naio hwnkha, hwnkhe ba bini buphayung song bini ama song phaijak ba. Omo hai khe oro thwi khe le chwng raji gosi manglak. O bichar ni horo da? Salo no hayung tongkha. Hwnkhe a bwrwi khe bichar paimani pore tam khai khe sa order tongkha na ayang tong? Bwta song twlang thangkha. Chwng tabuk tai phone o bono phone twi rwliya, sim twi rwliya, bebeng nabai sinai nokni norok khaidi sin chwng khaisinai hinwi swkak twlang kha ta. O bwrwi khe sikla da? Kaijak bwsa masa gwnang, bwsa 5 bosor chikona. Bini bwsai khe? Bini bwsai kaklaijak borok. Puila ono kaklaijak? Na obo dar twijak kaklaijak? Hi, puila ono kaklaijak. Hwnkha hwnkhe abo hai wngkha hwnkhe ani bwsai thangkha para o. Oro bichar khainai hwnjak sajak hwnkhe laijagwi thangkha ta bini para. Hwnkhe chwngbo thwinai rok hwno hwnkhe chwngbo buma song nogo thangwi ba lachima hamwi phaisitwng hwnwi thangra twng hwnwi ri rohorkha ta ko. Hwnkhe ri rohormani auto bo twlang thangkha bono. Hwnkhe hamtwng hwnwi rohoro. Hwnkhe aro thangmani pore o bo tongwi kha asto din hai. Hwnkhe ang bai kok sai tongo, kok saphano kherek khirik ta ko, kok kaham khe saya. Nwng tangwi bichara ang kakna hwnwi saphuru kun saimanya wng, amo hai mang sai tongo bo. Hwnkhe amo hai kheno, hai khe sate sate hwnkhe no tongmani asto din kakha hwnkhe ba. Aphuru hwnkhe buphayung chwng saka 3 tarigo no wngko, wngko 2 tarigo nokni ongkhorkha. Mane bwkhanai rajana hwnwi Golagati bazaro ongkhorphu. O bichar khainai nogo tongwi gresteng hwnwi 8 din hwnkhe no samung chengkha ta. Hwnkhe buphayung chwng sahoro dasikon wngko bwkhanai rajana thang Golagati o hwnwi sa hwnkhe phaiya no hwnwi tongta borok bo. Hwnkhe phailiya, nogo phaiya, wngko nogo thupaiya. Thupaiya hwnkhe ang call khaikha, call khaimani pore o hwnkhe bo sao, ang gula wngko o Pekua o chuwak nwng tongo. Hwnkhe chuwak nwng tongo hwnwi sa hwnkhe tangwi nwng haikhe tong, bui nogo tong twiba nogo thangsidi hwnwi hwnkha ang. Hwnkhe ko horni ata sikula thanai ta hwnwi sao. Hwnkhe thanai ta, thanai ta hwmang hwmang thangliya hopung aikha. Hwnkhe ang bo bwsa bwtwi gwnang ba rang san hoka bono, nwng ayang tongwi rubber phan rai tongkha, ano rang kisa rohordi hwnwi hwnmani bo honai, tini to rang kwrwi khwna honai hwnwi sao. Hwnkhe a dino haikhe 10:30 jora kok saui tonwi rwkha ta ko. Hwnkhe tani dino aikha hwnkhe no bo 6ta somoio phone khaikha ano. Wngko rang bwswk nanai ba hwnwi swngo ano. Hwnkhe ang sakani yago rang bwswk tong, hwnkhe buino solokna o 2000 chi hinwi sao. Hwnkhe 2000 chi hwnkhe ri rohor baidi hinwi mani bo 1500 khe wngya diba hinwi hwno. Hwnkhe ang nwng nogo se phainai sarigo hwnkhe ba ri rohor sidi 2000 no, hwnkhe bo 2000 rang dai rohorkha ta. Yango phainai gosikha ta? Hwnkhe auto phalwi no bo ano 2000, 20000 phaltini o ano 2000 hwnkhe bini tei 18000 kwrwi diba? Am bai khe bo kharkha ta bwrwi tei. Hwnkhe ang khe ba auto ni dam 2000 ri rohorjakha ta. O bithi khe bo nogo chanai bo? Bithi hwnkhe ano ganti o agi ang yong rok wngkha kaina hwnwi usta tonmani tongo kisa. Amno no bo nugwi tongkha ta. Sabo nukha sa bo chanai man khe? Aphuru a bichar khainai rok tongbai khu thangya. Abo bo no ganti o buino cha khini rwna hwnwi habo. Hapkha hwnkhe bui bo kwbangma ba mokol nugwi tong bwle, hwnkhe bo chana naiphuru hwnkhe bui yak tokhlai seklai laikha ta. Yam khe seklaikha ta. Tang se khip kham ta na? Cha khamu ta. Chana hwnwi sinam. Tamo khe o bichar khaijakmani lasimani bagwi da bo cha naikhe naikhe a bwrwi bai ma tongya hwnwi da? Bo khe to bichar khaijakmani ang opoman mankha hwnwi sao. Opoman manwi ang tongliya hai ta tai oro. Nwng bai khe tang kakna mungjak bo? Ang bai kakna mungjakma karon tai masa romkha ba boroni yang wngkha sinai khe mangnwi mangnwi cholina nango hwnkhe ba masa no pa ma kaknai bwla. Yang bagwi ano chajakliya na ta. Nono khe bo togo satok rok da khai? Agi khe to kuno wngya, o je bwrwi bai wngkha phuru theka hwnkhe bo ano bu bukha twp tokha. Da rok seng rok mang tisai tongkha ta je a bwrwi bai kubul phuru theka khe. Hwnkhe ang bo bwsa sikla agi to tong phaio sai mano. Hwnkhe tabuk bwsa mangnwi mangnwi ang to charna rok nangnai bwle. Tangwi nwng swngwi de naisa, tang bo jaga kheklaikha atomsa boro tangwi khegwi onyoma romkha hwnwi. Bo ba borok gosinaisa je auto chalok phuru theke se bo am bai mang se wng tongkha na. Auto reserve thango hwnwi sao, ang oro se hai se abo hai mang sao hwnkhe ang bo aswk nogo tongnai ba saimanya le. Hwnkhe bai hai khe cholilai tongkha ta. Jani jani bwsai je bihik bai agini hai tongmung chamung kok abo hai rok bebohar khaiya hwnkhe besi bejal tongo ta na? Abo hai saimanwi le ma rom ta. Jani ja bwsaini mobile ma tangya, password rok rijak, tang riya hwnkhe abo chwla bejal se wng tongo ta na? Bwsai bejal saimansugwi le hai khe naisomwi hai wnglai ta. A password tangwi rw, bihik bwsano tangwi password khok, hwnkhe tahani nwng password samung nang. Hwnkhe phone waisa waisa chwrai rok nainani hinwi hwnkhe bo password khulogwi rwkhe buini phone phaikhe phatsa segwi nao bwsarokno sus khel khailiya. Bwsa poito phone ma tangya bini. He a jaga no sonde hongwi omo hai wngkha ta ko. Hwnkhe bo soi soi direct bo manjak laikha hwnkhe ba. Norok khub sinai bagwi se motamti hai khe rom man ta. Hwnkhe bo proman mang se san tong ta. Bo bwrwi bai tong hinwi se hwnkhe proman mang se san tong ta. Bo proman sanani ang proman ma phunugo, samni bwsaino sab kaham khaina muchungya tong ba. Ang bo phomang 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 tongni khe do, omo hai khe no hwnkhe bo proman ma sano, proman ma sano hwnkhe ang proman ma phunukha. Naisomwi proman ma phunukjokha. Walai khe proman phu, proman, o proman thaisa sanmang se tongo, proof phunukdi. Sida proof mang sano hwnkhe ba ang proof phunukha ta tai tamsa. Bini abo nukjakna bagwi se bo abo akarwi tongkha ta, proman sano khe proman rijakha ta na? Proman mang sano borok kok banglaikha hwnkhe Nwng bo jaga nuk, bo jaga tamo wng, porman tubdi, bo muisu nuk, bono tu no acha dwrwk khlai rwno hwnwi hwno. Ekdom choliya swk ta. Je nuknai no, tu phaidi oro romwi ani bwskango rw phaidi, ang bono twrwk khe choli khibnai. A kok bo sao bwsai rok. Ang le bising bising choli tong ta. Bising bising choli tongo, do tam nokni borok tamo bui jotono se nugwi tongo bono. Ta hwnkhe buini nokni borok ba borok nini nogo ba omo hai hwnwi sapainai sa. Tabuk gothona wng paima pore khe saka ta, o bono omo hai omo hai khe nugo hwnwi jotono saka tabuk khe to. Hwnkhe chwngbo nogo hai daily se kaijak, daily se kaijak khe waisa wuisu khe angbo ma kutugo. Ongkhorwi thangbai sidi norok oro ta tongbai sidi ta se borokno jala rwbai kha hwnwi ma hwn bwle. Bokhorok chamri se phaio na? Chamri ayang hamjwk rohormani no, hwnkhe oro dara kotor thwimani pore khe borok kwrwi kha hwnwi nai oro phailai bai kha ta jotono. Hwnkhe eko porman sano, hwnkhe porman to bono proof sano khe chwng proof bahai khe rwi manai ba. Hwnkhe sajak hwnkhe je proof manjakmani adino chini para o omtwi eko twima twirwni somilon chalaio. Hwnkhe ah jaga mamui songna thangkha. Mamui songla khe para twima twirwbo jotono ringjak bwle. Khe bwsai rok mamui songo chini nokni bo tongo, jotono chini nok borok songwi tongwi be chwla rok ta. Hwnkhe songna thangkha. Songna thangkhe bwsai rok swkang thangnai adino. Hwnkhe maitik twksa de bwswk muphun bai kheno. Eko aro bui bangno khel khai tong baio, phone rang dai rigina hwnwi thangphu. Thangkha, thangmani pore hwnkhe phaiphikha po amo je mamui songma jaga ta. Phaiphikha, hwnkhe phaikha hwnkhe eko swrapsa tongmale bwrwi se phone khaio kha, bui khel khai tongo bongno. Hwnkhe bwrwi khorang keleng mele call khaio male, osai gari bwng bwng chalok thus thangkha phu. Aphuru theke borok ongkhor thangkha aro, ongkhor thangkha hwnkhe eko ongkhor thangma pore hwnkhe abo khe chwng to aro chwngbo maisai bwla. Hwnkhe chwng maisa ma pore maisa bai kutul kha hwnkhe bo bwsai rokno call khaikha. Tamo nwng oro maisa phaiya da hinwi hwnmani. Ai reserve ni borok rok eko bwswk paiya kho, oro mai chai phainai da hwn tamo hwnwi salai, abo to chwng sai manliya. Bo kok salai phai chwng kwrwi no aphuru mai chalai phailaimani ta. Hwnkhe amo hai hinwi hinte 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 horni 9ta 10ta tamkha. Hwnkhe call khaio kha bihik ta. Hwnkhe call khaikha hwnkhe eko phaiya kho, eko horni 9ta 10ta phuru hwnkhe hai hinwi sakha borok. Ang to borok kok salai khe daily gana khwnai tongwi o. Tam salai salai ya hwnkhe hai hinwi hino. Bisramganj Jogoibari o se, eko lama o auto nosto wngwi tongkha. Eko tabuk, eko ang mikar se mechanic se naphai tongo. Swnamwi se ma phainai, ama hai hinwi sao ta bwsai rok. Hwnkhe abo to hwnkhe o tei kaisa kok tongo. Borok adino manjakma karon omo hai. Oko nwng samno reserve twlang, bihik bo kisa kereng kiring soinda tongma ba nwng samno reserve twlang hinwi hwnmani, obo ani reserve ya, ano bui se rohoro, Kandram ni puni se ano reserve rohoro hinwi sao bwsai rok ta. Hwnkhe a puni no chwng call khai naikha, bwsai bihik khlaikha ta. Hwnkhe ang khe ano reserve rohorya bwle hinwi sao. Hwnkhe chalak sijak sokha na bwle. Hwnkhe ang khe ano reserve rohorya, ang tamo nogo se a puni sahokha ta. Hwnkhe ba yang bihik bo thaisi soinda hoba. Thangnai khe bo thamchini guni, tang chalak sa ta phunjak phaiya khe ba. Chini oro makulukni bwsajwk dol masa tongo, abo scooty rok bike rok chalokna rwng bwla. Amno twlangwi no abo nogo bo kunphang kwrwi. Moko kakani bwsajwkni, kakani bwslani scooty naharwi se. Horni 11ta o thanglaikha borok. Hwnkhe borok to Jogoibari hinwi sao. Jogoibari bara par wngbai main road kaikha borok. Kwrwi malaiya hwnkhe phirok phaikha. Phirok phaikha hwnkhe chwng saokha. Hwnkhe ah jaga se kwrwi hinkhe borok bo jaga. Hwnkhe chwngbo kisa proof sano khe proof nang ta. Bono to proof rwna nangnai jeska phano. Boni mang se din chini khe kunu se kwrwi khe. Hwnkhe aphuru khe tamo hinwi hinkhe chwng saokha. O bwrwi song nogo da thwi tong phaikha habwi. Aswk horogo. Hwnkhe o bwrwi song nok lama tai biyang thangma hinwi swngo ta, ano bahanjwk ta, hwnkhe ayang Takarjala hospital ni last room gana twi o bwrwi song nogo thang mano. Ayang gari rok sitok mano. Scooty, bike bebeng thang mano, hwnkhe bo chwng bai sajak khe tong maya. Naina hwnkha khe thanglai kha borok, aphuru khe 12ta kakha. 12:30ta rok wngkha. Hwnkhe aphuru borok mwswkma thuliya dino naichom laimangno. Hwnkhe aphuru nailaikha, nailai eko nogo phaikha, aro hospital o thangwi. Wngkha kheno nogo phailaikha ta malailiya, kwrwi hinwi sabaio. Ang to bori je naichom thang ang bo thuya, swngnani ta bongno. Ang naising tongkha borok nogo phirok phaikha, nogo phirok phai tamo kwrwi jama kwrwi. Kwrwi hinkhe haikhe thulaikha, kisisa se ma thusina borok adino. Kisa ma thusio. Hwnkhe bo to bwsai se no kwrwi bai khep khep bwle naichomna muchungmani, boro tong boro cha hwnkhe ulo hwnkha khe 4ta hwnkhe pelek pala ang twi sai manthaliya, ang muktwrwi ni thukha ta aphuru khe. Kisa kelek kalak khorang hai khwna thus thanglai kha phu. Hwnkhe thanglaikha hwnkhe bora yang Jompui eko colony bwkhang naikha. Hwnkhe borok naima jora khe borok ongkhorya somoi rok wngkha na. Borok borok hapchwrwi tongma somoi rok wngkha na. Hwnkhe bora yang eko poya ayang eko phaguna. Ayang bwkhang naikha hwnkhe ayang phirok phuru khe borok bo ongkhorma somoi. Yang borok bo ongkhorma somoi khe churupsa. Jompui bazar o dadak sijak malai rwkhe. Eko aron theke khe manjakha ta. A dino puro bwrwi mankha se. O bicharo khe bo bwswk tangjakha? Bicharo to busi bujakya, tam bunaisa. Borok eko bihik bwsa swnglaikha, norok tam bo twi khe bihik bo kakna soya. Hwnkhe bisani borok bo bui okra chakra rok borok bwsa bwtwi si tongo, tabuk bwsa bo maidimi rwnani eko tabuk. Hwnkhe borok bwsa bo kotorma sikla khai tongkha. Hwnkhe o borok kheklaimani karon tamo wngna? Kheklaimani karon abo tei masa bwrwi choli o, aron bong kheklaimani. Mane bihikno maya nangya wngnani sai swkang, oino bwrwi bai cholinani sai swkang, bihikno to maya nangya wngna nang ble na? Abono ta, bihikno puila. Bihikno maya nangya wngmani karon tamo wngna? Bihikno maya nangya wngmani no tei masa bwrwi cholijak bo. Tei masa bwrwi tongo, aphuru. Ang swngna naimani khe hai se, tabuk romdi. Ani bwrwino ang kakna phano, naislena phano, kaisa dos to tongna nang bwle hai da. Ang to jodi nijini bihikno khibi maya. Kaisa tamo dos tongwi bono khe oino bwrwi bai choli khna. Abo to wngnai rokni ba tai tamo kunu dos kwrwi phano bihikno pete pete wngo hwno. Hwnkhe kebo borok la osoi bwsai bwsano pete pete ma, hai nogo thuya chaya hwnkhe nwngbo pete pete ma wngnai bwle. Nogo se thupaiya chaphaiya rang ri bo yapha paiya, homti wng kaija hwnkhe borokni bwkha ba oino lama ma babiya diba, abo hai ta bwrwi choloi tongmani theke, omo hai wnglai bong nogo. Hwnkhe bong karon abo tei masa bwrwi tongo. Asol kok hwnkha khe bini abo sak motok tongna muchung jakmani. Amono, abono, abono bongni kok. Bwrwi tei masa bihikno kunu dos phunukya na? Bihikno pete pete wngo hwno, amse bicharo bo. Ui je uko auto riphrik lai bicharo manjakya da? O petek petek do norok swngma swngmani do bo tomung chaya, kok saman jusiya, aboni bagwi se ma swngna le. Oboni sai swkang do nwng kete kete wngya na le? Hi, abo o auto ni rang rok nogo sokpaiya, hwnkhe nini auto ni rang biyang thang. Hwnkhe daily ni ko rang ri sokpaiya, hwnkhe nwng khe ba pete pete manglak diba? Rang ri ko biyang kabu hai hwnkhe tangwi daily pete pete mung buini hachalo thangkhe thok dai paio, kisa misa khoros wngo haikhe paio, yaba hwnkhe pete pete mankha ta. Agi o je rang sokpai tong phuru khe nwng bo swngya ta na? Swngya ta, rang thik thik sokpai phuru khe ang bo kunu phano saya ta, thik motin chalai tong ta. Tam sana tongsa rang ri sokpai tong phaima ba. Hwnkhe tabuk khe bo kuno ano auto ni rang bo rwphai maya. Oko bo tam hwnai bini kamani bo puro kun phunugwi maya ta ano swbai. Omo hai wng tongmani koi bosor wngkha na je nono rang rwphaiya, aji phaikhe kun phano rwphaiya ta? Agi khe to haikhe choli ya tong, choli ya tong, agi khe to onek no rwphai choli tongo do. Hwnkhe o wngmani hwnkhe o 2-3 maso no omo hai wngo ta. O 2-3 maso hwnkha hwnkhe rang ri sokpai liya, rang rwphai liya, nogo bwsa bwtwino khel khai liya, bihik bwsano samung nang liya, bunani toknani chengkha ta ko. O 2-3 maso. O somoyo tabuk bo thango ta na? O somoyo ni ko bichar tichar kajak kha tabuk khe baklai kharkha ta. Auto phalma jaga khe samno phalwi rw auto phalmani? Auto phalmani ang bo thikna maya do adino khe. Hwnkha hwnkhe buini khuktwi khnakha, o khangjiya o lata lata hwnwi aro phalwi kwlango hwnwi khnakha. Khnakha hwnkhe ang miya thangwi naikha. Ang thana o bo FIR ri rikha auto ni bagwi bo. Hwnkha hwnkhe miya thangwi aro thana thangmani auto nukha kisa. Hwnkhe thana saka auto to lai thangkha sir. A auto hwnkhe o mechanic wngkha Dipankar. Dipankar chalok thango hinwi sao bui. Hwnkha hwnkhe aro police twlangwi thangwi naikha kwrwi. Hwnkhe aro thangkha a lata ni nogo. Lata ni nogo thangkhe norok ang hwnkha ta. Norok ba manwi painani swkang khe bihik bwsa bai phang contact. Nwng tamni bagwi manwi phalna naikha, bihik bwsani keha kok sarwdi pa hwnwi mamla hwnwi kha ta ang. Hwnkhe hwnwi man borok hwno malik se phalpaio hwnkha hwnkhe ba chwngba amtwi rok saimaya ba paina rakjakha hwnwi sata. Hwnkhe bwswk khe phalwi kwlangkha mani 20,000 hwnwi sao ta borok. Hwnkhe aro chwrai masano ang swngkha, amo o ani bwsai bai dol pho, a auto phalwi borok chuwak nwnglaikha na, khamphano chuwak nwngwi twnwi rikha hinwi sao, amo toniya. A chwrai nogo se twnwi rio hinwi sao ano khe. Hwnkhe twnwi si riya, a din nogo se thangya. Tabuk a auto aro nukho na? A auto aro no tabuk. Hwnkhe khajung taktwi buksong norok o gothona pura khwnamani pore norok tamo bujikha, tamo uansuk obo kisa swidi, hwnkhe tini bagwi swnglasinai jotono hambai.